تعادل المر، كنا قادرين نفوزوا بمقابله وكنا قادرين نقدموا المقابلة في البداية تاعها. الفريق في شباب القبائل كان عنده اراده قويه، وحنا ما انهزمناش. ان شاء الله المقابلة الجاية نديروا نتيجة ايجابية. Étant donné le fait que JSK a marqué très tôt, après ils ont beaucoup défendu et ils ont très bien défendu d'ailleurs. Et nous, on a eu un problème au niveau de la transition de notre jeu de la défense vers l'attaque. Donc après, c'était un peu plus pénible pour nous. Grâce à Dieu, on a pu marquer à la fin du match et c'est déjà important d'avoir un point que zéro. Qu'est-ce qui n'a pas marché aujourd'hui? Est-ce que l'excès de confiance? Est-ce que c'est. Non, je dirais pas que c'est un manque de confiance, c'est juste qu'on a mal pris le match dès le C'est début. pas le manque, c'est l'excès de confiance. Non, pas l'excès de confiance. On ne peut jamais négliger une équipe, surtout une équipe comme JSK. Je dirais juste qu'on a mal pris le match un peu dès le début et on a eu une situation de contre. Et dès qu'ils avaient marqué, c'était un autre match. Parce que sinon, on a eu deux occasions au début de match. Si on avait marqué, ce serait un autre match aussi. Donc ce sont des faits de jeu et il faut s'adapter avec. Est-ce que vous avez douté à un certain moment dans le match? C'est clair que quand vous êtes mené 1-0, il y a peut-être 10 minutes de la fin, c'est inquiétant. Mais bon, on est resté concentré et on a pu égaliser. Ok, un mot public du CRB. Qui continue à nous soutenir. Ça sera certainement difficile parce que les gens vont s'attendre, vont vouloir nous damer le pion. Donc il faudra que le public soit toujours derrière nous. Il y aura des jours où ça sera difficile et des jours où ça sera plus facile. فاهم كيفاش تقيم اللقاء اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. المقابلة كانت صعبة، لعبنا مع فريق جريح جا باش يحط كل شيء ما يملك. Première mi-temps لعبوا على المرتدات، ماركاو لنا but ثاني contre-attaque. الحمد لله حنا عرفنا كيفاش نديروا الماتش، après ربي وفقنا الدقيقة التالية ايكاليزينا، الحمد لله. اليوم شفناكم شوية stressés، est-ce que l'excès de confiance هو اللي اثر فيكم بعد تسجيل الهدف ولا خديتوا اللقاء بسهولة كما يقولوا؟ لا، حنا في اللقاء début بدينا غاية، après من بعد l'action تاع اللي راطينا but راحوا طلعوا ماركاو، حنا عندنا شوية les gênes ولا راك تعرف بالك تماك بالك تبرتيرباو، بصح الحمد لله deuxième mi-temps l'entraîneur عرف كيفاش يهضر منا، après رجعنا في النتيجه، الحمد لله. Justement, l'entraîneur واش عطى لكم التعليمات ما بين الشوطين باش تعاودوا تولوا في اللقاء؟ انا قلت لك انا تكونسونطرو ولا تلعبوا لعبكم تاع مداري، تحطوا boule haute parce que deuxième première mi-temps كنا نلعبوا في السماء واللي يساعد الخصم. Deuxième mi-temps قلنا لك تحطوا البوله، après حطينا البوله ثم جات النتيجة. المهم كلمة اخيرة لانصار الشباب بلوزداد. الحمد لله احنا عندنا فريق جديد يصبروا علينا، اليوم لعبناهم الصحة، après كملنا درنا un سما résultat négatif، الحمد لله صبروا علينا، الاداء كان مليح، ان شاء الله مازال خير قدام ان شاء الله. اولا كيفاش تقيم المقابلة تاع اليوم؟ Le match d'aujourd'hui, c'était un match difficile. Où, la JSK, ils ont su marquer dès les premières minutes. وحنا, après avoir encaissé, on a totalement perdu notre jeu. ماشي اللعب تاعنا اللي لعبناه après avoir encaissé، تقلقنا شوية ولينا نلعبوا اللعب العشوائي وين نرميو les balles في السماء et tout. الحمد لله dans la mi-temps, l'entraîneur il a su ce qui manquait في l'équipe تاعنا وين il a fait des changements. الحمد لله les changements les joueurs ils ont répondu positif. Donc, الحمد لله, on a perdu deux points à domicile, mais c'est dommage, on a perdu deux points à domicile, mais un point c'est mieux d'avoir perdu devant notre public. Voilà. اليوم كنت banc de touche، دخلت وسجلت هدف حاسم، هدف التعادل. الحمد لله كيما جات فيا انا كانت تقدر تجي في واحد اخر. الحمد لله j'ai suivi la balle وين طلعت وفقني ربي، j'ai inscrit but d'égalisation، عاونت صحابي. Donc ان شاء الله je vais continuer à travailler beaucoup plus pour gagner plus de points. Est-ce que c'est le coup de hasard ولا l'entraîneur عطاك تعليمات كي تجي؟ Non, l'entraîneur, il a ciblé le côté droit, le couloir droit de la JSK, c'était هذاك واش كنا قادرين نديروا les occasions. الحمد لله شافني بلي je suis un joueur de couloir وين نقدر نمد اضافه على الجهة اليسرى. الحمد لله je pense que مديت ال maximum de moi-même والحمد لله j'ai inscrit but d'égalisation. نعاودوا نولوا اللقاء عامة، est-ce que ما تشوفش l'excès de confiance avant الماتش هو اللي دار لكم blocage؟ إيه، الله غالب، واش حبيت نقول لك، حنا c'est vrai on était euphorique مع الاول، en plus لعبنا devant notre public وال public تاعنا قال لك عندنا effectif مليحة، donc c'est dommage. مازال faut pas دوك هكذا باش نحطوا رجلينا في الارض باش on va essayer de travailler ال maximum باش نوليو. باش نوليو للطريق الصحيحه تاع les résultats positifs. اخر كلمه لانصار شباب بلوزداد. نقول لهم يعطيكم الصحه وين ساندتونا jusqu'à la dernière minute aujourd'hui، ونطلب لهم نتاسف من على les 2 points اللي برديناهم. Malgré tout كنا حابين نفيتيو la victoire tous ensemble, mais الله غالب, c'est dommage. نطلب منهم يكملوا يساندونا jusqu'à la dernière journée ان شاء الله. Problème de l'équilibre entre jouer et défendre. C'est-à-dire que pour l'instant, la plupart du temps, les équipes défendent. On appelle ça de la tactique. En fait, c'est défendre. On a fait ça toute la saison dernière. Donc on connaît la recette, on sait ce que c'est que de le jouer. Bon, là, on n'a pas eu le réflexe qui convient, on n'a pas eu le replacement. Déjà, on n'a pas attaqué assez le ballon sur la balle qui est pour nous. Et ensuite, on n'a pas la qualité de replacement pour pouvoir reprendre le ballon. Donc on se met en difficulté, on donne confiance à l'adversaire qui s'accroche à sa logique de jeu, qui était de jouer avec une ligne de 4, une ligne de 3, et puis trois joueurs devant pour perturber un petit peu les choses. Et puis, ben, voilà, dans le foot algérien, c'est pas celui qui domine qui peut arriver à faire le jeu. Il n'y a pas de Barça dans le foot national. Donc ben, il a fallu se battre, il a fallu essayer de revenir, de faire des permutations pour mettre encore plus de pression sur l'adversaire, et on a fini par égaliser et éviter une grosse désillusion. Mais c'est de la frustration par rapport au jeu. C'est-à-dire que c'est bon, on a fait ça, nous, je respecte tout à fait le choix dans la situation de la JSK d'avoir souhaité aller dehors, se rassurer, prendre un point. Ils sont rassurés maintenant. Ils sont rassurés maintenant sur leur capacité à bien défendre le coup. Bon, nous, on n'a pas été suffisamment bons dans nos passes, suffisamment bons dans nos enchaînements. On n'a pas assez pris le dessus sur leurs défenseurs. On a, bon, tout ce qui fait qu'on gagne un match et qu'on mène au score plutôt que de se mettre en difficulté. Bon, on a évité de perdre. On est invaincu depuis le mois de novembre de l'année dernière. On est invaincu à domicile. On a eu la bonne idée d'éviter une grosse désillusion en perdant chez nous. Il y a encore trois matchs à jouer à la file, là, qui sont des matchs intéressants. On verra où on en est au début du mois d'octobre. Bon, c'est 2 points de perdus par rapport au tableau que les gens envisagent, mais on a trouvé un public qui a été remarquable, qui a été positif tout au long du match. C'est à signaler. Ça veut dire que ça nous donne envie de continuer à essayer de faire des efforts pour faire du jeu. On sera un peu meilleur la prochaine fois, on sera un petit peu plus convaincant devant. Et si le public nous soutient comme ça donnera aux joueurs l'envie de les rencontrer, l'envie de leur faire plaisir. Donc ça fait partie des très bonnes nouvelles de la soirée. On n'a pas perdu, on est revenu après beaucoup d'efforts, le public a été derrière nous. Rien qu'avec ça, ça suffit à être heureux dans le paysage national. Quand justement, Donc on a regardé le ballon, on n'a pas regardé le gars qui était démarqué, c'est tout l'intérêt des centres. C'est de pouvoir se démarquer et se mettre dans la zone morte. Donc on a fait la bêtise qui tue et qui a donné 90 minutes de jeu à la JSK. À 0-0, ça aurait peut-être été plus dur pour eux, mais là, ils s'accrochaient à cette idée d'un super résultat à l'extérieur. Donc ça nous a encore compliqué la vie. Bon, on a fini par éviter la misère avec le but de Bencherifa. À force de pousser, on a fini. Vous avez fait un grand match اليوم. الله غالب يا خويا، balle balle arrêtée ايغاليزونا في الدقيقه الاخرى وكملنا à 10 après واحد 20 minutes ومع la fatigue خويا ايغاليزونا balle arrêtée, dommage، سمحوا لنا. واش تقول انصار الشبيبه اللي جاوا اليوم عاونوكم 90 minutes؟ نشكرهم بزاف بزاف ويسمحوا لنا على النقاط اللي راحوا لنا. سلام. يعطيك الصحة. Vu la très grande qualité de l'équipe adverse, notre match ressemble à un très bon match en étant héroïque, pardon, finir à 10 contre 11 et subir beaucoup, mais bien sûr, on a encaissé ce but à la dernière seconde, dernière minute, parce que ben, malheureusement on a fait trop de fautes. On se sanctionne aussi par cette expulsion. Deuxième carton de Seliki, donc après à 10 contre 11, ça m'oblige à faire des changements et on a moins tenu le ballon en milieu, donc ce qui explique la domination de l'équipe adverse et l'égalisation. Malheureuse parce qu'on avait fait, je pense, un match même tactique avec beaucoup d'applications et puis on avait marqué un très très beau but. Donc aujourd'hui, il y a quelques points positifs tout de même. Un point, le fait d'avoir marqué notre premier but en championnat, c'est peu mais c'est révélateur quand même d'une progression chez nous. Et puis malheureusement. De Diawara aussi. De Diawara. Donc malheureusement, on peut aussi penser que notre naïveté de fin de match nous a coûté les. Vous avez vu, on a une très belle équipe en face de nous. Et puis malheureusement, on n'a pas tenu assez le ballon parfois. On a subi. Et puis après, avec l'expulsion, malheureusement, il y a eu des fautes je dirais en série et on a subi sur l'une d'elles. Mais je pense qu'on avait une occasion juste avant. Par qui était bien rentré dans le match. Alors, il nous a manqué un tout petit peu de ressources, entre autres physiques, par rapport à cette belle équipe. Vous n'avez pas des regrets? On a des regrets parce que quand on prend un but à 3 minutes de la fin, c'est toujours rageant. Maintenant, avant le match, on aurait été très heureux de ce résultat. Et après, en tout cas, je suis content plutôt de la physionomie de la rencontre et du contenu de mon équipe. Merci.